masha hpan, manu maka de shaning 3000 lapran hta ka tawn da. Dan ngan ai shaning 3000 ram ka tawn da wa, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai re. Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la wa re. Karai Kasang gaw anhte hte sharawt shagrau nga ngu, ndai hkyem langai mi, yaw shadawng shada lam langai mi hte sha, masha, dan ngan rai law ai masha ni, shaning 3000 laman hta ka lajang tawn da. E, hkau e, ndai hku hpe ka ga yaw, Yawhan e, nang ndai ka matut u yaw, nga Marku e tsun dat ai hpa shi ka matut ai n rai. Shingran laika gai law, ngai wa ndai hte ka da sa, nang bai matut u yaw, nga na shada jahkrum da lam mung n nga. Nbung hkat ai na prat mahkrum adup kata kaw na ka lajang tawn da, mungga rai nga. Aga dai hpe wa she, ndai gaw, ndai ngan ngai kahtap taw nga, ndai hpa baw byin ai ta ngu na dinglun na na i? Dai nambat langai hpan gaw, chyum mungga hpe hti ai ten hta, gara gaw shut n shut mara tam komiti zawn nga na i, dinglun na matu hti ma ai. Rai timung, kau mi bai rai jang gaw, nambat, rai timung, mungga na standard hku na gaw, sa na matu gaw, la la la, excuse lama ma tam gaw gaw rai i. Dai hku n re sha, ya na shakawn kungdawn sha wa sa, na a mungga hte sadi nga yang, kawa kaja gara hku tai na, mungga hte maren kawa kaja lit hpe gun hpa, lam pyan taw nga kawa tai na re. Kanu kaja gara hku tai na, mungga hte maren kanu kaja na lit, anhte num ni sham kai, chye koi ga shakawp 30 gaw alut pa lu ai, i, shingjawng hkat ai majaw. Hkungga la ra di u. Ngai kanu kawa pyi ai sa lu nga di na, kanu kawa ni kam ra mai i ma ni hpe. Nu wa ni e, nanhte mung, nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum shapawt mi da law. Masin hkum shapawt gaw, tsawra myit hte shadum sharin ai lam hpe tsun nga. Ramma ni gara hku kra na re ta, ya ndai ramma ni hpe sharin ai ga rai nga. Shabrang wa nga jang, anhte mahkawn ni n lawm ai hkum shadu lu, lawm ai. Mahkawn shabrang ni yawng lawm ai. Nawku hpung gaw mahkawn mung mahkawn wa, daram mung n dum wa i. Rai timung, tsawra ai nu wa ni ya daram chye dum ai asan ti, base ali chye ngoi hkau bawm ying anhte ni bungkau hpai sau roi ni anhte nga, piano chye dum ai ya, nang gaw cello dum ai masha lawm wa sa lu. Shagawp dan da ngu, compose. ရေးစပ်ထားသော အသင်းတော် i, ချီးမွမ်းခြင်းများနဲ့ ရေးစပ်ထားသော အသင်းတော်. Dai gaw hpa baw rai ta, myi tsun ai mungga hte maren hkawm sa, mungga hte maren sadi ai majaw, Karai Kasang na shaman chyeju kahtap gala du wa shaloi, ndai nye atsam, nye marai hte lu ai ngu na, anhte gawng ba mat na re i? N re law, nu wa ni. Yehowa Karai Kasang dai ni du hkra anhte hte rau rai nga ngu chyeju hpe myit dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai, ချီးမွမ်း၍ နှုတ်ဖြင့် မြွက်ဆို၍ မမှီနိုင်သော ရှင်လက်ထက် ဆုတောင်း ai, law htam la ai, shakawn kungdawn hpa ni hpe, anhte n shagawp ging ai i? Ya dai ni anhte hti taw shakawn kungdawn laika gaw mahkawn hte re gaw, shagawp ga law, anhte a na prat ban ni hta, Myen mungga na matsan shen sa wa Malaysia gaw, jam jau shwe chyum ai ni grai nga, ding re ai ten da Karai Kasang mung kawp di na. Dai Malaysia na tsin yam lam ni hpe hkum tsun tsun, dai tsin yam kaw na lawt ai majaw, ya dai ni nang ngai anhte na gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nawku daw jau lu rai nga e. Mahkawn ka ga n ngu mayu i, ka jahkrat tawn da, shagawp tawn da ga, anhte a na lam. Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Nawku hpung Karai Kasang hte nang ngai hta dinghkrai matut taw n re. Makau grup yin htingbu htingbyen, relationship anhte nga ai ten hta i, kanawn mazum ai, Karai Kasang hte anhte kanawn mazum la, htingbu htingbyen hte makau grup yin manaw manang, nawku hpung masha hte anhte kanawn mazum ai la. I, ning e na htan dai yung gaw naw, n tsawm nga law, ngu na tsun kaw na, ning e, ngai na gaw law law lang tsun ai i, anhte n shada n shakawn ging ai i, manang wa na mara hpe ju anhte madi madun di na, tinang na myi kaw rawng taw nga i, hpun tawng hpun la hpe gaw n mu yang gaw hkai n mai da gaw, Madu Yesu le ding nga shadum taw nga. Tsawra ai nu wa ni, healthy byin ai nawku hpung gaw manang wa mara hpe magap, manang wa mai kaja lam hta shakawn kungdawn ai. Kalala anhte Karai Kasang hpe shakawn na anhte dum ai. Manang wa hpe shakawn na, gai, let yan. Grau na Wunpawng rai sa, ngai na mahkrum madup hku na gaw, manang hpe shakawn taw nga gaw ya, dai wa hpe dai hpe ding san ai wa re lu naw hpe nga, n-gup she bai yawn hkra hpe tsun ai, aya, ana talam tam shai law wa le. N galaw ging ai le i, anhte ni wa la. Masha shagu gaw, anhte hte hte tsun ga, sara baw sa, nanhte sa tsun ai, kahtan shawng tsun hpang na ra nga re n rai. Myi gaw bai myi bai nga, n tsawm ai, hkrai tsawm ai, hpa mung naw lata tsun yu ga le ga. Kadai wa tara soi wa na mung hkai n re re wa i. Dai majaw, nambat lahkawng, hkam kaja nawku hpung a na characteristic of the healthy church i. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hte maren, shang lawm nga ai nawku hpung ni a na, mai kaja ning e, tsawm tsawm ai wa le, ndai wan set. Manawn ai myit hte n re i, nang hte htuk ai she re gaw. Re n rai, hpang lang shi kau na shakyak a sai, ting nga di na la ni a nang cross boot ai bai hpau na zawn rai nga i. Ngu mayu. Shakawn hkat ga law, Karai Kasang hpe shakawn na anhte dum jang, shinggyim masha shada ma. Mara hpe malap kau ya Yesu hpe anhte lu she rai wa, anhte mara hpe wa hkai nna wa, bai alun lun ai na. Myen ga malai gaw, hpa hpe nga kun, hka bai kayau dat jang, grai manam ai nga i. Dai shatan ga hpe tsun ai, hka ngu dai shatan ga sai, dai sa kayau dat jang, grai manam le, n di saga i. Nambat masum, oh, di dawm jaw n re yaw. Nambat masum. Ap nawng ai nawku hpung, anhte rai ra nga ga ai. Ap nawng ai hte gaw sharawt ai bai ngu yu ga ndai gaw, ap nawng ai hte gaw sharawt. Moi ni ma kalang tsun sai rai, dai jaw galu galang ngu gaw, n tsun sa na re. Oh, myit di na Chyum laika ngai n hti bai jahkrat kau da nga, shakawn kungdawn ai nawku hpung ngu da, nye a myit masin mahkra hte ngai nang hpe shakawn na nngai. Hpara ni a man e ngai nang hpe mahkawn mangoi na nngai, nga na Shakawn Kungdawn 138 lam na shakawn kungdawn gaw i, shakawn kungdawn hpa lam ni hpe law law mu mada hpe shi tsun nga. Nambat masum nawku hpung, ap nawng ai nawku hpung. Yawng mayawng hpe ngai sum kau nna, shanut shanaw zawn ngai nawn nngai. Shing rai tsun yang, ngai ya e pyi lu la ni ai hte, ya e pyi hkum tsup ai hpe ngai tsun ai n rai nga ai. Rai timung, dai akyu a lam a matu Hkristu ngai hpe hkap la ai hte maren, dai hpe ngai nan hkap la lu u ga, gat shachyut nngai. Hpilipi hpung masha ni gaw shagun ai laika daw 3 kaji 11 ga. Kasa Pawlu dinga sakse hkam ai e, nu wa ni. Shi a na prat hkrun lam hta, Yehowa Karai Kasang galaw wa chyeju lam ni hpe e, myit dum dat ai aten hta e, shi ngai dang di ai, ngai lu galaw law ngu na, kai arawng mi alu gawng ba taw ai, shi a na shinggyim myit hte gaw gap tawn da, gaw sharawt tawn da, ngai ngu ai Pawlu, ngai ngu ai Shawlu prat e, dai hpe shi shagrawm kau da nna, Madu galai ya Pawlu ngu ai mying hpe shi grau ra ai. Yawng hpe gaw shi shanut shanaw zawn hte nawn mat ai. Dai majaw kasa Pawlu na gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shi mu la mat ai majaw, a la la la. Ap nawng nawng ai ngu wa nu u. Nanhte hpe ngai na gaw hkawng sum lap gaw tsun ga na sai. Ngai na ra htum gaw, mungkan gaw sasana magam ni hta yak wa jang ngai dai hpe hti la la. Nye hkum ngai hpe kaya mat hkra ngai hti la. Ngai wa myit grai galaw dum mat ai nga tsun na tsang ai majaw, 40 lang kalang yawm yawm let, manga lang nta bat dut ai na, hkawn hte gyet ai gaw, ju shing na lawm taw ai, ashe hte abat dum ai na, 2 Korinhtu daw ba 11, 3 daw hte hti wa myit dai lawm, yup n lu sha shana ni da. Sanghpaw hten na da, sanghpaw gaw yawng a hten mya mat ai, hka kaw e, lani mi hte lana mi waw hkawm ra aten ni, hka li bu ai aten ni. Manang e maw ai tsin-yam da lu, Israela n re ai ni a maw shayaw ai lam ni, nawku hpung e ni e zungrut htu ai lam ni, ya kasa Pawlu na laika ni hpe ngai grai chye na gaw, hpa majaw ta nga, wora gaw dai manghkang byin sa laika ka ra, ya na zawn internet hpung prat n re ra nga laika ka majaw, ya dai ni nang ngai anhte hti gaw Korinhtu law, Hpilipi law, Ehpesu law nga byin wa rai nga, Htesaloni nga byin wa rai nga. Hpung kata kaw na manghkang lam ni a majaw myit ru tsam pru ra aten ni, manang e htwi ai aten ni, dai lam ni mahkra hpe e, shi hpe tsawra ai Hkristu jaw ya chyeju hte shingdaw dat yang hpa n re ai da. Ngai galaw dum wa sai nga jang, ngai dai hpe bai hti la, nye hkum ngai bai kaya la si u ga ngu na, hpa pyi n rai shi wa. Ya kalang lang anhte manang wa, hkawn sa dai ni kyi chyawm ai majaw, n dum mat sai bai hkum nga rai lu yaw. Shi ngai pa naw grai shakut di dum taw, shanhte ting nga, ngai hpa lai sha n sa dum ya, galaw ya. Ya, nye kahkri re ai majaw, yin au hkaw na tsun tawn da ga. Kalang lang nang shadu ta sham ai gaw jum loi lai mat ai, nga hte hpang kalang kam shadu sai nga na hkra rap yi rai. Galaw ya bu, n mai galaw. Grau kaja hkra hpang kalang ai jang grau kaja hkra ngai galaw. Hpang kalang ai jang ngai grau na lawng na. Tingmu myit dai rai yang, anhte nawku hpung n hkam kaja na lam zet gaw n nga law. Shawai hkan htam shi hkungga hpe ngai san ai. Dai ning kaw na gaw, grau lu wa sai i, 6000 mun mi lu sai, ngai htam hkun bang na, n galaw ging ai. Hkristu anhte hpe alawng sawng ap kau ya re ai, dai ni nang e anhte a na myi mang tsun shaga galaw gun hpai lam ni mahkra hte, anhte n ap ging ai i. Dingmu di na yawng nta du kaw di nawku htung nu sa nga mu ngu tsun ai gaw bai n rai sa. Dai ni nang ngai anhte myit mang tsun shaga galaw gun hpai lam ni mahkra hte hta, Karai Kasang a na chyeju hpe myit dum nna, kasa Pawlu zawn na kaning ngan ai mayak, shi na mayak hte hti yu, 2 Korinhtu daw ba 11 le 9 daw de hti wa, dai gaw yawng hkra lawm ai. anhte myit yu ga, hkam kaja ai wenyi hte hkam kaja ai nawku hpung hpe gaw sharawt ai lam hta e ap nawng nga ga, ngu na tsun yu ai. Nambat mali, grai na ahkyak ai. Akyu hpyi ai lam hte tut nawng e matut mahkai nga nawku hpung rai ra ai. Nu wa ni, ngai nanhte a matu galoi ma ngai hpyi nga nngai. Kasa Pawlu na shawng daw na laika ni hta introduction sa dat ai dan shagu hta galoi mung shi lawm ma ta nga yang, laika ka dat ai nawku hpung ni hpe nu wa ni a matu ngai akyu hpyi nga ai. Kawa kasha chyoi pra ai wenyi a na lakawn lanawn bau sin ai hte simsa ai chyeju gaw, nu wa ni a ntsa galoi mung nga nga u ga, shi galoi ma introduction dai hpe greetings nga tsun, Paul na epistle nga i, shagun laika ni dai hte nanhte n dum yang she n dum na re, myit hpung sha ni, magam bungli bungsi sa wa lam gaw, hkala nba i, hpa numdaw numdan n hkrum n hkra sha rai nna, magam bungli hpe hkrang shapraw lu mu ga, awng dang lu mu ga, mungkan ga na lam ni i, anhte Karai Kasang kaw anhte hpyi ap nga nga ga ai. Nang ngai dinghkrai a na nawku hpung nga na, masha shagu wa Karai Kasang kaw dai hku akyu hpyi ap nawng ai hte rai nna, anhte hpyi lam gaw anhte arawng mana lu na matu dai n re. Anhte a na akyu hpyi lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu. Ya anhte Indiana ni galaw ra ai naw nga, htaning nga jang anhte hpung shawa sa hpawng kaba hpe hkap la ra. Dai zawn re mabyin masa lam hta e, ndai gaw rai na gaw, ya ngai kalang lang ngai myit tsang ai yaw. Kalang lang anhte hpe hkrit hkrit rai ngai dai hpe nau n ra. Atsam htum hkrap law na, ngai a na life na motto e, ngai na prat hkrun lam hpe ngai gau law nga maw ta? I will try with my best. I will let God do the rest. Ngai na kaja dik htum ai hte Karai Kasang hpe daw jau na, ngam ai daw hpe Karai Kasang lit la na hpe kang ai. Kalang na masing masa rau shinggyim mi hku na n mai byin ai hku na shadu tawn da lam ni, byin wa lam ni, dai law ai. Tsun na nga yang ahkying aten ni n dang law na daram rai nga. Nu wa ni, dai Karai Kasang anhte dinghku shagu kaw nga taw nga ngu hpe ma anhte kam shut shara n nga nga ga ai. Dai ni nang ngai anhte wa e, kalang lang nta kaw na pru, tsing rep ra ai hpyi ba hpe a hkum tsun, dai rep lu ahkang lu hpe ma chyeju shakawn. Ya de mani hang ai htaw gaw, nta dung shawn langai mi, anhte lahtaw ni sha rai nga, tu seng nta dung shawn sha, tu e, ndai nta gaw kaji nga na mi hkum kaji yaw, masha ni htingnu htingsang hpe sa yu nna, nang hkum ni kaji ma, chyeju shakawn ga, anau. Ndai ga ju majan nga ni pa na, tinang a yu bra shakawn hpai di na, hkrun lam kaw e, kaning hkan ai tim, anhte hpe karum la rit law nga di na tsun taw masha ni lam hkau hkan n mu ai i? Ning re hte chyeju lu shakawn ai, ndai Karai Kasang mai kaja nga n re i? Dai mai kaja nga Karai Kasang hte anhte shani shagu hkri shawn ai rai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai nsen hpe n na lu na daram, na lahpang daw Karai n re ai, n karum ya lu na daram, ta kadun daw Karai Kasang gaw n re ai. Dai majaw, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga nngai, ngai hta noi nga mu, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n lu galaw nga myit dai. Anhte hka ai bra ngu hpe grai chye gaw, i, dai hpe broken relationship. Tsawra ai nu wa ni, Madu gaw anhte hpe e, akyu hpyi ai hte galoi mung matut mahkai let gaw kahtap dai nawku hpung hku na nga shangun yu nga ai. Nambat manga, sape shalat ai nawku hpung da. Anhte nawku hpung ni sasana n galaw ai, n galaw, n galaw nga na rai n yaw shi ga. Anhte na singkawm sa lam naw sharai nga ga ai, shangang shakang nga ga ai. Sape shalat ai nawku hpung byin tai lu na matu, ya dai ni nang ngai a na singkawm sa lam hta yet yet, yet yet rai na, rawt jat wa ai. Galoi mung tsun tsun i, sakse hkam ai madang kaw na sakse hkum rai ai tsang du wa ai ten hta e, anhte nak ja, anhte galaw lu na re ai. Dai ni nang ngai anhte sape n shalat ai hkum shadu lu, grai shalat taw nga ga ai. Myit di tsun ai, anhte magam gun sara ni law law hpe e, shanhte a na karum kahtau anhte ra ai maga mi de America na ningmu shajat ai lam hta e, anhte shang lawm nga ga ai. Dai magam gun ni tinang buga ginra hpe du wa ten hta e, nang kaw mu la chye la lam ni hte rai na, sasana magam gun ni hta gade wa galai shai taw anhte n dang chye ai. Chyeju a majaw, dai ning ya anhte nang kaw PhD sa lung na, sara Law Din de sara Zaw Hkawng sa wa na re, sara azau visa lu sai re ai. Hpawt ni hpra ni dai de du wa na ra ai. Shalat ai lam hta e anhte a na nga taw nga n-gun n gung hte rai timung, anhte galaw nga lam hta e, Karai Kasang jai lang nga ai. Ya, nang gaw anhte maha si za jen, Mahte a na kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 18 kaw na 19 hta e, anhte hpe tsun tawn da gaw, shing rai Yesu shanhte hpang de sit sa nna, sumsing lamu hta e mung, yin ting ai ga hta e mung, up hkang na ahkang nlang hte ngai nanhte hpe ap ya ni ai. Dai majaw, nanhte du sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dingrin anga nga na ring ngai law, ngu nna shanhte hpe shatsam dat mu ai. Dai majaw, nambat manga hkam kaja nawku hpung gaw, sasana galaw hte rai nna pru sa ai nawku hpung madang re ai. Anhte Indiana nawku hpung ga shaga na gaw, nang ngai anhte kamsham ai ni kaw na re ai. Kamsham ai ni kaw na re ai. Dai kamsham ai ni hta na, Hkristu a ningja, Hkristu hpe bu hpun dagraw ai, Hkristu a na sanggawm sa lam a ningja hpe tatut hkrang shapraw wa rai yang, manang ni anhte a ga hpe madat wa na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte mungga hpe hti nga ai ni a tsang kaw nna, dai hpe rau sha le, dai hte rau sha nna, sadi nga ai nawku hpung ni anhte tai na ga. Tsawra ai nu wa ni, hpungdim yu sa na re. Dai ni nang ngai, sanggawm sa lam hta e, Karai Kasang wunli chyeju ni hpe anhte myit yu ga. Ndang tsun na daram law ai hpe mu lu ga ai rai yang, dai lam woi nga ai Karai Kasang a na lam gaw, tengman ai hte rai na, anhte a matu mai kaja nga ai gaw, anhte kam shut shara n nga ai. Dai majaw, hkam kaja ai nawku hpung hta shanglawm ai ni, nambat langai, anhte a na sanggawm sa lam hta e, mungga hta gaw de ga, shakawn kungdawn ai lam ni hpe anhte shagawp ga, ap nawng ai hte, anhte prat hkrun lam ni hpe gaw sharawt ai nna, Karai Kasang hte matut mahkai ai, anhte nlang hte a na matut mahkai lam hta akyu hpyi karum shingtau hkat ai ngu ai lam hte matut mahkai nna me e, sasana galaw lu ai hkum ngau ni hku na, hkam kaja ai nawku hpung hta e, anhte mungkan de pru sa lu ai kashu kasha ni, sakse kaja madun lu ni byin tai lu na matu, anhte matut na hta ting ga, mahkawn dinghku 450 hpe lata tawn da re ai. Hkristu hta galu kaba ga, ngu ai mahkawn hpe anhte jawm hkawn shakawn nna, anhte matut na, mungkan hta Hkristu a nhtoi sakse ni tai sa wa ga law.